Aw, hello. Chau am ve? Chau lo ve. Tulai kan office na pawh zia deuh te. Chuti si min va rawn be khat. Mai, naktuk zan pawh rawn leng ka tum asin. Lo awm rawh aw. Awle, lo leng ngei ngei rawh aw. I chau am sia, mu hma la tiraw. A nih leh le. Chanchin thak lâkkhawm a masa'n a thupite. Transport ah Union Minister VK Singh in Imphal Moreh lampi etthâkna tuni hung nei ding. Indo-Myanmar gamgi teptena ding ah khuam kiphutna munte leh gamgi ah dai siamna chia tha zing hi a diklo tampi a um hi tin UCM in a gen hi. Maban ah Kangvai Higher Secondary panlâkna ding tawh kisai ah Zillai Churachandpur District chuleh School Authorityte Kangvai khawsung lawi upate'n meeting nei uh. Vahui TV Vaiphei News entute zosia chibai, simtu Mary Suantak. Chanchin thak lâkkhawm a kim zawn enkhawm hitiu. Road Transport and Highways and Civil Aviation ah Union Minister of State Transport Vijay Kumar zani Imphal hung tung ta, Marso lam ah lei lampi leh lei chung ah lenna ding chungchâng ah thil umte report a lai. Chuleh, tuni Imphal Moreh lampi etthâkna le nei ding ahi. Union Minister Vijay Kumar Singh in Bir Tikendrajit International Airport a hung tun in Civil Aviation officialte'n Manipur ah helicopter service book kibawlna Moreh, Tamenglong chuleh Jiribam chungchâng report le a bawl ui. A thak ah helicopter service umsak ding ah panlâkna Parbung chuleh Thanlon pum ah helipad panga siamna ding sum a hung tâk tawh kiton in, a kin thei lam ah helipad siam ding ahi tin officialte chun a gen ui. Union Minister Vijay Kumar in Chief Minister Secretariat mun ah Manipur Chief Minister N Biren tawh kimutuana nei in, zia hun ah chun Chief Minister N Biren in state sung ah transport lam tawh kisai ah masawnna umte bangzat a hem a gen hi. Manipur gam tawp ah Indo-Myanmar gamgi teptena ding ah khuam kiphuna munte chuleh gamgi ah dai siamna chia tha zing hi a diklo tampi a um ziak in a kisaipi DC chuleh Central Government officialte'n a khuam phuna ding mun leh dai siamna ding mun diktak hetchian ahi masia nasep hi a chawlsan ding uh ahi tin United Committee Manipur, UCM in a gen hi. Zia thu hi UCM in Myanmar chuleh Manipur gamgi chêng Kwatha khua kiang ah kisiam International Border Fencing chuleh Border Pillar number 81, 82 munte entha a chiana uh a gen uh ahi. UCM President Joychandra Konthoujam in a genna chun, gamgi dinmun hi et in Manipur gam sorkar tawh kihetua lo ah India sorkar in a nop dan dan ah thil a bawl ziang ahi tam ti ngaidan a um hi. Subsidiary pillar number 40 ah kipat meter 400 val deu lutsuk ah dai kikaina chung ahin Manipur sorkar chuleh India sorkar in kituak theina ding thu hung pawlut dingin le chialna a bawl uhi. ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ visiting ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯣꯝꯒꯤ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯋꯥꯡꯃ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ borderꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ damꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯌꯥꯎꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ acceptable ꯄꯤꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯊꯥ 3 ꯃꯇꯝ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ reply ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕꯗꯤ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯚꯥꯔꯠꯀꯤ ꯐꯤꯕꯥꯟꯅꯨꯡꯗ ꯇꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯂꯝꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯁꯨꯝ ꯄꯤꯛꯁꯜꯂꯛꯄ ꯑꯁꯦ security fencingꯒꯤ ꯅꯃꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ security fencingꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ securityꯒꯤ fencing ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯗꯤ ꯃꯁꯦ borderꯒꯤ fencing ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯖꯩ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ securityꯒꯤ fencing ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯦꯞꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ UCM ah Secretary Ngangom Deva Meitei in a genna chun, Manipur sorkar chuleh India sorkarte ni hi a gam mipite lunggel leh doidan he zing kawm ah na sêm din a hoidan a gen hi. Diklo tak ah kibawl gamgi kisiam hi a chia zom zing ahi chun, tung ding ah doi umlo thil a hung tun ah gam sorkar in maw a kipuak ding ahi. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ United Committee ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯅ Government of Indiaꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ series ꯅꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ memorandum ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛ External Affairs Minister ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ R.K. Ranjan, respected R.K. Ranjan ꯑꯁꯦ, ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ boundaryꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ expert holderꯅꯦꯕ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ expert holderꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ External Affairs Minister ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ borderꯒꯤ ꯆꯌꯦꯠꯅꯔꯤꯕ Indo Myanmarꯒꯤ fencingꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯊꯝꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤ India governmentꯅ ꯉꯁꯤ Survey of India team ꯂꯥꯛꯑꯒꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯦ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯝꯃꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ pillar ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ pillarꯁꯦ ꯌꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ settlement ꯄꯨꯔꯛꯇꯕꯁꯤ delayed tactics ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧꯏ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ United Committee ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ꯫ Entha chiana hun ah chun Kwatha khua ah Secretary T. Sanjoy, UCM a President Joychandra Konthoujam, UCM a Secretary Ngangom Deva Meitei chuleh puitu chuam chuam le a pang ui. Zia kalsuanna hun ah chun COVID-19 awareness program khat le Kwatha Community Hall ah mat ahi. Awareness program ah chun UCM lam ah kipat Ayush damdawi 64, Kwatha khua tawh kituak thaimu chi chuam chuam pasagi chuleh anchang bag 12 le piakdawna a nei ui. Kwatha khua Secretary T. Sanjoy in a genna ah chun COVID second wave ah hin mi 45 chunglam in natna hi vei maleu a thi a mang vang a um puai. UCM puitute'n khua mipite panpina ding ah nêk leh châk chuleh thaichi chuam chuam a piak ziak un kipâk thu le a gen hi. ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯖꯔꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀꯤꯂꯣꯃꯤꯇꯔ ꯀ꯭ꯋꯥꯊꯥꯒꯤ ꯂꯝꯁꯤꯗ ꯁꯣꯛꯏꯁꯦ ꯀꯤꯂꯣꯃꯤꯇꯔ 3 something ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯁꯣꯛꯂꯛꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯅ ꯊꯝꯕ boundaryꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯎꯃꯪ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯂꯥꯏ ꯎꯃꯪꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯇꯔꯦꯠ ꯈꯨꯟꯇꯥꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯔ ꯁꯤꯡꯍꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯡꯖꯩꯕꯨꯡ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯥꯡꯖꯩ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ temple ꯍꯥꯏꯔꯒ, temple ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯪꯂꯤꯁꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯕꯔꯃꯥ ꯂꯣꯟ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯤꯌꯣꯡ ꯍꯥꯏꯌꯦ, ꯃꯩꯇꯩꯅꯁꯨ ꯀꯤꯌꯣꯡ ꯍꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯂꯣꯏ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯖꯒꯥꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯝ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟ ꯇꯥ ꯂꯩꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯈꯨꯟꯗꯨꯅ ꯄꯝꯄꯥꯟ ꯈꯨꯟ ꯀꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯂꯞ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ꯫ A chia ta zani thazing tarik 27 ni Kangvai Higher Secondary School Authority, Zillai Churachandpur District lawi upate chuleh Kangvai khawsung lawi upate Kangvai Higher Secondary School mun ah meeting a nei ui. Meeting hun ah chun bangtin school hi hoi tak leh hat tak ah sepsak thei ding a hem ti chungchâng genkhawmna a nei ui. Zia hun ah chun maban ah panlâk ding dan ngaitua khawm in school hoi tak cha a chia thei diakna dingin a kin thei lam in school authority, khawsung lawi upate leh zillai kithua in committee phudaw thak ding lemsakna le a nei ui. Zia chu tawh kiton in pawl 11 leh pawl 12 hi kum kit ah kipat pha tak cha a chia theina ding ah panlâk khawm zel hi ding tin meeting ah chun a genkhawmna le a nei ui. Hun chia ta dakkal 24 sung ah India ah mi nuai 93 val Covid damdawi kikâpdaw tawh kiton in, Covid damdawi kikâpdok zat a leng ah kigawm in mi vaibelsia 60 leh nuai 29 a val tai. Zia lak ah chun Covid-19 positive thak 46,759 ahi tawh kiton in, positive a leng ah kigawm ah vaibelsia 3 nuai 26 49,947 a ting tai. Natna ziak ah mi 509 in thina tuak in, natna ziak ah thina tuak a leng ah kigawm in 437,370 ahi tai, tin Union Ministry of Health and Family Welfare in thusua a bawlna chun a gen hi. Zia hun sung ah hin mi 31,374 natna ah kipat a damdaw uh tawh kiton in, mi vaibelsia 3 nuai 18 52,802 ahi tai. Chuleh active case 359,775 a tung tai, tin Ministry thupuan in a gen hi. All Manipur Student Union, AMSU, kum 56 tinna Foundation Day tuni DM College campus ah um Union Office mun ah AMSU puanlap khaidok in a hun mat ahi. Zia hun ah chun AMSU President Haobijam Chalamba, AMSU a President masa Ngangom Nongyai, chuleh Human Right Alert Bablu Loitongbam te leh mi chuam chuamte a pang ui. ꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯆꯍꯤ 56 ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯂꯨꯞ ꯑꯦꯝꯁꯨ ꯑꯁꯦ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯟꯗꯦꯁꯟ ꯗꯦ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯦꯝꯁꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯄꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯦꯝꯁꯨꯅ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯆꯍꯤ 56ꯁꯦ ꯃꯇꯤꯡ ꯂꯩꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯖꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯃꯇꯨꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯥꯖꯕ ꯊꯝꯕꯤꯔꯒ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯑꯆꯧ ꯑꯆꯧꯕ ꯏꯁꯨꯁꯤꯡꯗꯁꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ, ꯏꯔꯩꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯄꯥꯝꯃꯨꯗꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯂꯀꯥꯟꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯦꯞꯆꯒꯦ꯫ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯍꯥꯞꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯆꯍꯤ 56 ꯊꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯡꯍꯟꯖꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇꯁꯨ ꯊꯥꯖꯕ ꯊꯝꯕꯤꯔꯒ ꯑꯦꯝꯁꯨꯕꯨ ꯊꯧꯅꯥ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯦꯝꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯄꯥꯝꯃꯨꯗꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯦꯞꯄ ꯉꯝꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯦꯝꯁꯨꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯀꯨꯝꯑꯣꯟꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯣꯂꯨꯛꯅ ꯊꯝꯖꯔꯤ꯫ India in zalenna a chan kum 75 tinna hun tawh kiton in Mantripukhri ah IGAR South guanggalna Freedom Cycle Rally Moirang ah um INA Complex chan chia ding chu tu zingkâl hun ah thâkdawna nei ahi tai. Cycle Rally thâkdawna hun ah IGAR South ah Major General Alok Naresh, Famta Galmi Solet Haokip loinu Lamhoi Haokip chuleh India mi international women footballer Ngangom Bala tite leh mi chuam chuam bangzat a hem a pang ui. Are aware, we have got together over here to flag off a cycle rally from here to Moirang, to the Indian National Army Museum. We have recently celebrated our 75th Independence Day celebrations and named as Azadi Ka Amrit Mahotsav. So, towards that, a number of events are being organized. Towards that, one of the event which we are organizing is the cycle rally, which is going to be flagged off shortly on 5th of September from headquarters DGAR, Shillong. And this cycle rally, which will be consisting of approximately 60 personals, will be moving from here and will be passing through Guwahati, Kolkata, and Lucknow, and finally at Delhi. When we are remembering our freedom fighters, the rally will also be visiting the places which are associated with the freedom struggle over a period of time. And that is how, in this manner, we will be paying our small little tribute to the freedom fighters. Miss Bala Devi, as you all are aware, she has been our national football player. She has been the member of the national football team. She is there amongst us today. Kakching Ningthou Veng chuleh Kakching Mayai Veng ah NAFSA card chawi insung mite kiang ah mu ding dawl a kim ah ei musak puau tin Manipur Human Right Commission, MHRC ah hekna a bawl ui. MHRC in Manipur ah Director General of Police chuleh Kakching District ah SP a kipat dawnhuna pe ding ah hetsakna a bawl ui. Naorem Ongbi Pramodini chuleh midang pathum hektu hi a case hung kibawl dungzui in Kakching Ningthou Veng ah Fair Price Shop, FPS, agent Pukhrambam Bijay Devi chuleh Thokchom Shanti Kumar in mipite mu ding zat a kim ah a piak lo ziak un bang ding ah a kim ah la piak lo uh a hem ti a kidot lai in agent lam ah kipat dawnhuna bangma ei pe puau tin a gen hi. Zia chungchâng tawh kisai ah mipite'n Kakching District DC chuleh Kakching Police OC kiang ah gen maleu etton tâk ding bangma a bawl puau tin hektu lam ah kipat chun a gen hi. MHRC ah complaint case zawk ah register kibawl case chungchâng ahin Manipur DGP chuleh Kakching District ah SP in tha ni sung ah dawnhuna pe ding ah hetsakna a bawl ahi. Chuleh Kakching District SP in ama kipat report a piak phat leh zia chungchâng ahi bang gual in pan a la em ti report le a hung pansak ding ahi tin MHRC ah Acting Chairperson Khaidem Mani in hetsakna a bawl hi. Academic session 2021-2022 a kipat in high school pakua higher secondary ah upgrade bawl ahi tai tin Education S ah Commissioner M Hare Krishna in thupiak khat a bawl hi. Higher Secondary tiang ah dopto ah um high schoolte ahileh Kasom Khullen High School, Praja High School, Khongampat High School, Kamjong High School, Urup High School, Oinam Government Girls High School, Sribon High School, Wabagai High School, chuleh Tusom Frontier High Schoolte ahiu. Tu ah um high schoolte ah zilsaktu senior pen chu principal chuleh vice principal ah mat thei hi ding ahi tin thupiakna ah chun a gen hi. IGAR South nuai ah Tengnoupal ah um Assam Rifles te'n tu tha tarik 26 ni check a bawlnau ah gamgi khêl ah kipat hung kipualut damdawi drugs tawh pum ah mi khat a man ui tin a gen hi. Assam Rifles in a mat uh mi ah kipat chun brown sugar gram 450, chuleh WY tablet 5000 le a man ui. A kiman vante chu chêng vaibelsia 3 lam man hi ding ahi. A kimandok vante chu tawh Tengnoupal Police ah piaklut ahi tin a kigen hi. National Legal Service Authority, NALSA etsuina nuai ah District Legal Service Authority, DLSA Thoubal chuleh Manipur State Legal Service Authority, MASLSA, guanggalna online legal awareness program khat zani nei ahi. Manipur Building and Other Construction Workers Welfare Committee Board nuai ah kikoi initiativete chuleh zia ah kipat phatchuamna kiti chungchâng ah kibawl legal awareness program ah chun Manipur Building and Other Construction Workers Welfare Board ah Registering Officer L Ibomcha Singh resource person in thugenna a nei hi. Vahui TV guanggalna nuai ah hun sawt tak ah kipat i nam sung ah la lam ah masawnna a um ding doina hung kibawl Vahui TV Solo Competition 2021 chu zani Thazing tarik 27 ni Saron Park mun ah result puandawna hun nei ahi. Zia hun ah chun special guest in VAA General Headquarters Joint Secretary Tangval Th Lian leh Tribal Wood Production ah producer Pu Zoliante a pang ui. Solo competition winner ahileh nungâk Lamngai Rose, Salem Veng, Churachandpur ahi. First runners up in nungâk Resi Kimneidoi D Phailian, Churachandpur chuleh second runners up in Tangval Thangminlal S Kotlian khua ahi. United Naga Council etsuina nuai ah Mao Council guanggalna 73 tinna Naga Martyrs Day hun zani Mao Gate ah mat ahi. Naga National League in kum 1948 Thazing tarik 27 ni No House Tax Campaign chiathâkna hun ah Assam Rifles in meithal a kâpna kâplup ah um martyrs pathumte hetzingna hun Naga Martyrs Day ti ah mat ahi. Martyrs pathumte ahileh Puna Namei khua ah kipat Asini Hepuni, Kali Namei khua ah kipat Modo Kholi chuleh Marili Lorite ahiu. Khawvel pumpi in a tuak COVID-19 natna ah kipat kivenbitna ding ah mimal in i bawl thei thilte haw ngaikhawk tak in bawl chiat dingin Vahui TV lam ah kipat in i kichial uh ahi. Ziate chu ahileh face mask bawl zing ding, khat le khat feet 6 kikâl ah um ding, mai, mit, khut sawp thiang zing ding, chuleh COVID damdawi kikâp thei zosia kikâp ah natna ah kipat dam leh bit tak in um chiat guai tiu. A vêl ah a thupite. Transport ah Union Minister VK Singh in Imphal Moreh lampi etthâkna tuni hung nei ding. Indo-Myanmar gamgi teptena ding ah khuam kiphuna munte leh gamgi ah dai siamna chia tha zing hi a diklo tampi a um hi tin UCM in a gen hi. Maban ah Kangvai Higher Secondary panlâkna tawh kisai ah zillai Churachandpur District School Authorityte leh Kangvai khaw sung ah lawi upate'n meeting nei uh. Tuni â ding ah Vahui TV Vaiphei News zia chan chu ahi tai. Entute zosia la bawn un mangpha.